Rimanete ancora un attimino perché chiudiamo come avevo anticipato ringraziandole anticipatamente con le launeddas, le launeddas.